Perkenalkan, nama saya Hosiana Cindy Amung. Saya mahasiswa Poltekkes Kemenkes Kupang, tingkat 1 reguler B. Di sini saya akan melakukan praktek tentang batuk efektif. Pertama-tama kita siapkan alat. Di sini ada hand sanitizer, ada hand scone, ada handuk pengalas, ada sputum, ada bengkok, dan ada air hangat. Sebelum melakukan tindakan, kita mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Selanjutnya menggunakan hand scone. Setelah itu, kontak dengan pasien. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi juga. Perkenalkan, saya perawat Cindy. Saya akan merawat Ibu dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Baik Ibu, saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya, saya bersedia. Baik, jika Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan ini. Selanjutnya, dekatkan alat pada pasien. Memberikan air hangat pada pasien yang bertujuan untuk membantu pasien mengeluarkan dahak. Baik Ibu, saya akan menunjukkan cara untuk batuk efektif. Mohon diperhatikan ya Ibu. Baik Ibu, tangan satunya di dada dan satunya lagi di perut. Tarik nafas dan hembuskan sebanyak 3 kali. Pada saat saya menghitung 1-3, Ibu bisa batukan secara keras. Baik Ibu, bisa kita coba. Makasih ya Ibu. Ibu bisa dimulai. 1, 2, 3. Bisa Bu. Bisa digunakan kembali maskernya Bu. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan praktek batuk efektif pada Ibu. Terima kasih Ibu untuk kerjasamanya. Baik Ibu, cara batuk efektif yang tadi Ibu bisa lakukan saat Ibu ingin mengeluarkan dahak. Bisa diulangi sampai 3-4 kali sampai dahaknya benar-benar keluar. Baik Ibu, terima kasih untuk kerjasamanya. Selanjutnya, merapikan alat. Sesudah merapikan alat, kita melepaskan hand scone.
Lalu kita mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Langkah selanjutnya kita dokumentasi.